Angong kídar ponung party supak pídung. Sila kaatola first pe, ngoluke ponung miri abuke party kera numpang gedung delokke mela meda ponung party dakdung. Siyum September 8 tarik yuma, siyum bulu Mega Solung lega, Pasighat Solung, Mega Solung lega, apa to, solo siyum pídung Pasighat lo. Delok ke siyum kedubem ngoluke party Geku Mariyang lok ex MLA Olom Panyang, delokke Mrs Okiam Panyang binyi, bulum dobem siyum tomtung. Ponung party em siyum bulum dobem tomtung binyi. Edena miadung isam melo, 200-300 ngaiyepe, bulu pickup, pas soita, delokke ekta bus lo borti na ko pura bulu adung, delokke ena abidam laidam kapu imang pura, kapu imang camera ko matu imang aipe yuma pitula kapu imang, mela meda ponung party dakdung, Komkar ponung party, si ana kídar si Komkar, delokke Komkar lok ponung party, bulum Pasighat solok Mega Solung lega apa tomtung, ila bulu siyum pídung. Binyi ekum ana abu pe siyum handshake horik dung. Ponung party buluk gurubam handshake horik dung. Binyi anya handshake hola, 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 hola alage pura ape lokke begla iyape. Idokom handshake honam de to atikamang beglat pe lagi mang takamam hoin pe lagi dung A to Z, A to Z hoin pe lagi dung bulum. Ene ponung party pídak mela meda. Si ponung party pingkai. Ngoluke Geku Mariyang lok ami kídare kom binyim kangkumane kadupe, ena binyim mela meda handshake hola dakdung. Side ke duita apa dakpo sina ada binyim. Panyang ana bu anye. Ena ponung party mupak binyim handshake hodung. Delokke hu melam lokom purti purkang agere, purti purkang em kom ibo siyepe takame, nolu ngok video kabina takame pura last lope kain bilang ka ayang alo sila. Delokke subscribe mane kídara kom ngok video kana kídara, aya sila subscribe bilangka. Ena ponung party kom pura ainyimang. Gedduna bulu group kondung. Kamporuna ponung party Komkar lokke bulu. Ekdom media kom tatpa lo epe. Media kom nolu anyong ko tatki toka media apulok luge bonamem. Abbe dedduna aname to handshake ko huabi mang. Ngote ngomla, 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 alinge pura aldik ikabong. Ngomsala aina. Mela me kom ako tinta sarita ka amin gadu. The last. Akule sangkaem, akule bilangkan, akule nguke anem, akule ajikem, akule yaimu anem, akule ajikem. Akule silok dikong. Akule ina dikong. Apune, apune, sipune, sipune, sinane, gundidu. Apune, apune, ayange, ayange, yangkie, gundidu. Apune, apune, sipune. Apune, apune sipune, sipune sinange, unbido. Apue, apue ayange, ayange yangkie, unbido. Lomna, lomna, dugla, dugla, ngo aduku. Lomna, lomna, dugla, dugla, ngo aduku. Moteng amo loke aduku silo. Kalina metakamang ngo kaiku. Moteng amo loke aduku silo. Kalina metakamang ngo kaiku. Lomna lomna dugla dugla ngo aduku. Mote amo loke aduku silo. Kalena metakana ngo kaiku. Mote amo loke aduku silo. Kalena metakana ngo kaiku. Angin medium de. Thank you.